Ha Benjamín Fernández che mbo'ehára akue Escuela Municipal de Locución-pe, ha'e medio de comunicación roguerekua pendie segundo curso, mokõiha mbo'esyrýpe. Ha kuñakarai Lisa Bogado avei oñemoarandu akue upépe orendie avei Escuela Municipal de Locución-pe. Ha ñahendu pene mandu'a mbo'ehára Moliniers, ha'e ore orembo'ehára avei pe escuela-pe. Ha Moliniers he'íma ñande yma pende tavýpe, mitãrusu pende tavy aréta. Ha che che mba'e che péicha ndéta ore, ha péamo peẽ peñeha'ã hag̃uánte che ha'e peẽme. Ha upéma che mandu'a oĩne mbo'ehára Moliniers ha mbo'ehára guasu David Galeano ha maymave mbo'eharakuéra peiméva ko'ápe ajapo ko ñe'ẽpoty. Mbo'ehára. Mbo'ehára ha'e tekove marangatu, oipe'áva hemimbo'e rapégui javorái, ha ohesapéva kuarahýicha tape ipykúiva iñaranduséva. Ha'e ku ivayvúicha, hesatĩ, ipiro'y oñehẽ, osyry, ha omyasãiva hembiapo apytépe arandu rykue sakã. Temimbo'e omboguese itavy oñemboja ha oisyryku hesakãva arandu rykue, mbo'ehára ipoka ha oñamíva pytu'ũgui. Jahechápa ndopái ñandaho'íva tavy. Tavy katu ndopaséi ohoate'ỹ, ikaigue oje'ombegue mbeguekatu, mbeguemíramo jepe mbo'ehára ha'e ogue ohóvo sa'i sa'i. Péicha oiko mbo'ehára, oñorairõ tavýnte ojukase oñembiso hatã hese. Tavy katu hosã imbarete ndaikatúi omano. Mbo'ehára hemimbo'e rehehápe ohesa ohasa heta kerasy ha kane'õ. Omocha'ĩ tavy, omimbi arandu ha hesakã voi arandu heta ñorairõ sapukái rire, ikatúntema. Ikatúntema upépe ae mbo'eharakuéra oguapy opytu'u, ohecha mba'éichapa ko'ẽvérõ oñotỹ va'ekue arandu, heñói, ipoty ha omimbi. Péva péicha ramo mbo'ehárape g̃uarã ha aguyje.